Miss Blinger, wah happen to yuh? Wah happen to yuh dead hole, Miss Blinger? Are yuh hungry? Because a mi yuh have strength for, yuh nuh have strength fi and Destiny. And Destiny done yuh and seh yuh tek hood inna yuh bottom, Miss Blinger. Miss Blinger, yuh get tek hood inna yuh bottom. Destiny seh yuh walk and tek hood inna yuh bottom. And Destiny put up all yuh pickney dem. And yuh cyaan inna argument wid Destiny, but a mi yuh waan come inna argument wid mi. Eh, Miss Blinger? Miss Blinger, gweh now, when yuh go, Miss Blinger, wid a stinking hole and gweh. Or wash out a big stinking hole and leave mi alone, Miss Blinger. Miss Blinger, it a crosses. Di batty man dem soon turn up and trace yuh. Look how Chama do yuh. Look how Purple Child do yuh. And yuh a run inna di people dem. A lef it wid di batty man dem class, yeah. Yuh think yuh can tame batty man? Batty man dem a look pon yuh, Miss Blinger. A friend yuh a look pon di batty man dem. 'Cause yuh a crosses, yuh love too much batty mix up, Miss Blinger. Yuh a sodomite, Miss Blinger. Yuh a big time sodomite gyal. Gweh, Miss Blinger. Move yuh stinking hole and gweh. Think wah, Miss Blinger. But mi hungry. We have anything fi give mi anybody, Miss Blinger? A beg, a beg, a beg, a beg people money and dem give. 'Cause dem same batty man seh yuh a thief, and yuh a thief, and yuh a scammer. Yuh thief di people dem nummy and dem money already. Yuh cyaan give mi, Miss Blinger, 'cause yuh walk and thief. Yuh a scammer more mi, Miss Blinger. Gweh, Miss Blinger. But leave a people yard fi yuh. Big hole, Miss Blinger. Big stinking hole, Miss Blinger. Gweh, gweh and leave mi alone, Miss Blinger. Kiss mi ass, Miss Blinger. Yuh walk and nyam too much burger till yuh big and sour like. That's a blessing, mi seh yuh big and sour. And nuh time fi yuh man. Every time di pickney dem come to yuh, yuh tell di pickney, run di pickney dem fi go one side. Gweh yah, Miss Blinger. Yuh walk and tek man inna yuh bottom. Destiny seh yuh walk and tek man inna yuh bottom. Gweh, go argue wid Destiny. Weh a class yuh and bring yuh down like disgrace. And disgrace yuh pickney dem. Gweh, Miss Blinger. Yuh a crow bait, yuh a dog shit. But mi hungry. Dirty woman, Miss Blinger. Gweh. Crab house. Eh? If mi like how mi hungry, come feed mi, dog shit. Dog shit. A true yuh a talk, mi friend. Dis dog shit woman. Fuck out gyal. Mi friend dem seh yuh a fuck out gyal. Gweh, fuck out gyal. And weh again, when fi tell her a same seh. People, people weh deh pon di Instagram, unu know seh Miss Blinger nuh have nothing fi do. Unu need fi unblock, unu need fi stop unfollow Miss Blinger. Stop follow Miss Blinger. Unu unblock Miss Blinger now. Unu don't follow Miss Blinger no more. 'Cause from unu see Miss Blinger par wid di two easy batty bwoy dem, unu need fi stop follow Miss Blinger. Yuh need fi stop unblock Miss Blinger. Don't follow Miss Blinger no, no people pon di live. People weh come up pon Miss Blinger, unu stop follow Miss Blinger because a mi mek all a di batty man dem know Miss Blinger. No, because Miss Blinger never know dem. Miss never know Shamar and Purpose, di child a Purpose weh name so. Never know Miss Blinger. And from Miss Blinger come on pon di live, Miss Blinger inna dem. And Miss Blinger nah no shame, Miss Blinger nah no mind. All di batty man dem run Miss Blinger, Miss Blinger still inna dem. 'Cause Shamar class Miss Blinger jank rotten. Shamar mek all kind a video fi Miss Blinger. Miss Blinger done her, Purple Child done her like a bullet, and Miss Blinger still inna di batty bwoy dem. Dem a go, mi lef dem fi crucify Miss Blinger. 'Cause a dem same one seh Miss Blinger nah no mind. 'Cause dem seh, Derek, nuh wild Miss Blinger, man, 'cause wi a go done Miss Blinger, 'cause wi a batty man. And dat dem seh wi a batty man, 'cause she fi leave out a batty man argument. She's not a sodomite, and Miss Blinger eat up wid batty man. A sit inna class mi wid di batty man dem. Miss Blinger, go hold yuh corner, Miss Blinger. Go hold yuh corner, Miss Blinger. Go hold yuh corner, because di batty man dem a go piss inna yuh hole. Di batty man dem a go shit inna yuh hole, Miss Blinger. Yuh hear mi seh? 'Cause dem seh yuh a sodomite. Yuh always a follow di sodomite dem. Yuh a big sodomite woman. And but yuh have pickney and man. Pickney and man. If yuh have pickney and man, yuh da hold yuh man a night time and give him some sex. Miss Blinger, yuh need fi fuck yuh man now. And lef batty man company alone, Miss Blinger. Yuh need fi fuck yuh man now, Miss Blinger. Miss Blinger, yuh need fi fuck yuh man now and stop come offa di live a night time. Come offa di live a night time wid di batty man dem. Miss Blinger, yuh need fi come offa di live wid di batty man dem and go and fuck yuh man. Yuh man want some fuck. And top dem up wid big bloodclaat burger. Dem seh yuh big and sour, Miss Blinger. Miss Blinger, but yuh a go a pink wall. Yuh cyaan pick pink wall wid mi, Miss Sour, Miss Blinger. Suck yuh mother, go nyam some shit, but mi hungry, Miss Blinger. Big stinky Miss Blinger. Big sour crosses, Miss Blinger. Go fuck yuh man. Di man want some pussy now. Give di man some pussy and leave mi alone, Miss Dirty Woman. Miss Destiny seh yuh fi go fuck yuh man now and leave batty man company alone, 'cause batty man dem a go piss inna yuh hole. Di batty man dem a shit inna yuh hole and shit up inna yuh bloodclaat hole. Yuh hear? Leave mi alone and come outta batty man business. Yuh a Solomon a batty man. Yuh a batty woman. Hmm? Yuh nuh have no shame. Di batty man dem disgrace yuh. And yuh run a dem bloodclaat fi mix up. Big stinking mix up woman. Dirty woman. Go suck yuh mother. Go suck yuh man hood. Yuh walk and suck hood. Just mi seh yuh suck di man hood to di man shit up inna yuh hole.